pero estás por allá lejos. Ahí está nuestra hermana Marta, Sila, por aquí está Matthew, Sari, por allá tenemos a Kleiber, a Mario, a Juan David, por allá viene nuestro hermano Santiago. Y bueno, amigos, el día de hoy estamos aquí en este lugar espectacular. Miren qué hermosa la naturaleza rodeada de estos hermosos niños. Y hoy vamos a estar en una fogata con el grupo de jóvenes de la iglesia. Y bueno, quiero mostrarle todo lo que vamos a hacer en lo posible, lo que se pueda mostrar el día de hoy. La idea es pasar un rato agradable, unidos en la presencia del Señor, y que ustedes puedan apreciar todo lo que vamos a hacer. Entonces no se pierdan este video, quédense por ahí cerca para que ustedes puedan apreciar y ver cómo la pasamos con los jóvenes de la iglesia, para que vean de que no todo en la iglesia es aburrimiento. ¿Y con quiénes? ¡Con los niños! Ellos no se pierden nada, ellos están en todas. Y bueno, como pueden ver, ya estamos todos aquí preparados. Ya habíamos orado, habíamos puesto todas las cosas en manos del Señor para que el Padre tomara el control e inquietara a esos jóvenes que se les había salido a invitar. Bueno, antes de este momento, una parte de los hermanos de la iglesia habían salido a invitar en las diferentes calles del barrio para invitarlos, ya que estamos en un lugar un poquito apartado del pueblo, en un lugar, como pueden verlo, allá se ve al fondo, se ve el pueblo. Y bueno, decidimos hacerlo por acá apartadito de la música, de la bulla, de tanta distracción. Y miren, ya aquí el Señor estaba haciendo su obra, trayendo a los jóvenes. Aquí empecé a darle la bienvenida, a presentarnos, a decirles pues que Dios les estaba esperando, que gracias por haber asistido a esta cita maravillosa con el Señor, que se sintieran en confianza, que de pronto había muchos que no compartían unos con otros estando en la calle, aunque se conocieran desde pequeñitos, pero que hoy iba a ser un momento especial para romper el hielo entre todos los que estábamos allí reunidos. Entonces empecé a darles la bienvenida y a explicarles un poco de cada cosa que íbamos a hacer en el día de hoy. Entonces, bueno, quise iniciar con ellos, presentándolos, que ellos pudieran reír un poco, de que pudieran entrar en confianza y todas esas cosas. La verdad es que a mí me gusta compartir mucho con ellos, con los jóvenes, y la verdad es que la iglesia se puso los patines, las pilas. Tuvimos todos muy organizados para este evento con los jóvenes. Y aquí les empecé con una dinámica para calentar motores. Y aquí está mi hijo Luis Eduardo y mi hija Noemí, que los escogí para explicar en lo que consistía esta dinámica en ese momento. Traté de ser lo más clara posible, aún hasta con los gestos, para que ellos pudieran entender qué era lo que se iba a hacer. Al parecer no entendían al principio, pero ya luego aquí están, todos pusieron las pilas y los hermanos también. Y los niños que no se pierden ni una, ahí estaban todos tratando de organizarse, de buscar su casa, su glitter. Ellos estaban con las pilas puestas porque ellos no se iban a quedar por fuera de la dinámica. Los que están dentro de la casa tienen que salir a buscar otra casa. Vamos a buscar esa para de Mario. Esa para de Mario, Sara. Sara, vete para acá. ¡Silencio!
Bueno, y aquí ya se empezó a formar. Ya en este momento estaba tratando de explicarles a todos cómo era la función. Ahí quedó Natalie sin casa. Varios quedaron buscando la casa, pero la idea era que supieran en lo que consistía la dinámica. Y bueno, aquí al parecer ya estaban entendiendo, estaban cogiéndole el hilo a la cosa para empezar a organizarlo de una mejor manera. Están un poquito despistados, unos más grandes, unos más pequeños. Por aquí está la hermana Vela, la más joven de todas. Estaba la hermana Vela como un poco perdida, pero ahí encontró su casa. Y bueno, esa fue la dinámica. Allí estaban todos listos, mire, con las pilas puestas, buscando, y la hermana Mela perdida. No, no, ella sabe escupir. ¿Qué pasó? A ver, Bueno, y al parecer nadie quería ser descalificado, todo el mundo buscaba una excusa y como yo no los podía ver a todos al mismo tiempo, a algunos hasta siento que me hicieron trampa, pero bueno, lo ideal era que se divirtieran. Mira, ahí quedó la hermana Marta que no sabía ni dónde había quedado la casa, quedó perdida, le cerraron la puerta y ahí nada, me le fui atrás y le dije, vaya para allá que usted está descalificado. Ahí va el hermano Santiago, la hermana Marta, que quedaron sin casa. La hermana Leslie me tenía un poco preocupada con esa risa, Dios mío, parecía más bien una guacamaya. No paraba de reír y de reír y de reír. Bueno, y ahí salí yo corriendo a ver cómo era que era la cosa, no podía verlos a todos, así que salí corriendo a ver quién quedaba descalificado. Aquí cuando les dije edificio, la idea era que hicieran pirámides de 5, pero no sabían ni qué hacer, ni dónde se iban a subir, ni nada. Vea, esto fue un despelote total. Bueno, y aquí está la que llegó más elegante a la fiesta y cogió piso. Cari, permiso, Cari, que ahí voy yo. Bueno, yo creo que mi tío Manuel, mira, ya tiene hasta su cabello blanquito. Y él tenía quizás años que no sabía lo que era jugar. Y mi esposo que no cabía de la felicidad. El hermano Mario. No, la verdad es que todos se las pusieron los patines con los jóvenes. Y mire, jugaron como niños.
momento ya estaba orando para darle espacio a la palabra de Dios, para que ellos recibieran el mensaje. El mensaje de esa noche fue el perdón. Y bueno, entramos en la dinámica también. Se le entregó un papel y un lapicero a cada joven, y la idea era que ellos anotaran, después de la enseñanza que se les dio, que pudieran escribir qué persona, si de pronto en su corazón había rencor por alguien, por algo que le hicieron en algún momento, que ellos pudieran plasmarlo en ese papel y poder quemarlo en esa fogata que se ve allí, orando y dejando todo aquello que les ha hecho daño o aquellos resentimientos que llevan en su mente y en su corazón, y dejarlos atrás, quemarlos allí en ese fuego, orándole al Señor para que el Señor sea haciendo cosas nuevas y bonitas y de gran poder en la vida de cada uno de ellos. Y también oramos por los papitos, oramos por los hogares, para que el Señor les ayude a cada uno de ellos. Y bueno, ahí nos organizamos mucho mejor. Bueno, y aquí ya estábamos orando, ya cada quien tenía su anotación en ese papel plasmado. Estábamos orando por lo que habían escrito y empezaron a echar uno por uno su petición, lo que querían dejar atrás, lo empezaron a echar en el fuego. Les dije, háganlo con fe, creyendo en que Dios los va a ayudar, en que vamos a dejar todas esas cosas malas atrás, y que a partir de ese momento el Señor iba a hacer cosas nuevas en cada uno de ellos y en su familia. Y fue un momento muy, muy maravilloso, lleno de mucha paz, lleno de mucho amor en cada una de sus vidas. La verdad que fue un momento, creo que para ellos va a ser inolvidable. Usted hoy le pidió algo al Señor. Señor, yo quiero cambiar, es que yo soy como muy grosera. Pero ajá, y si no haces nada para dejar esa grosería, entonces Dios no va a bajar del cielo a hacerte, mira, hagan el favor y usted no sea más grosera. No, usted no te va a ayudar. Si te espero. O sea, eso
a ayudar. Bueno, por acá la hermana Marta tenemos una dinámica. Otra dinámica. Aquí hay dos, uno, dos. Venga, Lucho, venga, por favor, jovencito. Venga por acá. Dale, venga, venga, Julio. Oye, Luciana, tú te haces. Espérate, que también vas a pasar. Son cuatro. Bueno, dos niñas, dos niños. Pero 4 jóvenes. Un niño, 4 jóvenes. Un niño viejo, un niño viejo. Oye, con 19 años está 19 años va a estar. Ese va a ser, hermana Marta. ¿Qué cosita la dinámica? Ay, no ves nada, tienes que quedarte allá para que puedas ver acá. Bueno, y aquí finalmente ya los hermanos estaban repartiendo el refrigerio a los jóvenes para que puedan irse a sus casas. Ellos se fueron contentos. Por aquí les voy a dejar fotos de el evento.